takhukjai bukhukchong chini media rokni bwskango chini khoroksa bukhukjuk tabuk phano Tripura hasteo asugoi botamsa je orchestra ingya khaiba superstar khainam thango jontor montoro are nonoko buishne siya deba jan dil dia hoto tam janbi dienga samni bagai abo nengla dalasi khorang nin khub kahamda neng Tripura o asugoi aro age kok saitongmani neng tamo lab nai neng boni bagai sing sana musungo tini je or culture je phunungmani oro je samung phunung mamita dance neng himmot tongkai neng dilio tubui phunubari neng himmot tongkai chini bru dance oro phunungmani neng oro phunukadi neng made manno manik saha tu de tumno biplab dev tu de tumno sala rebuti Tripura no neng amai ke group khayei sitting demonstration khayei chini Tripura hani saman khayei je budget phaimani abo ma bangnai ni okok sapaile nengoro faide mano neng maya boni bagai sing sana musungo nijini সংস্কৃতি nijini culture hari nijini tradition porjonto je tini bengaisio bor thangna bohai tolani borok jemon patal kok bahina tolani kok sau sakani kok saichi malanglia bhasaka tai bisilia jaga to komite komika na singai tong de patal phai tong sung Tripura o mala enang nang bai chini kebeng nai rok kenaro khungta bono kenaro borok Tripura hasteo asugoi nang nunya kok saitung niji to bumu khaya bumu khanai porjonto se bumu peplaya jat khai nai tung no nichu saimang khana je borok ni bosta kichi gorphan takphan tongko je borok ni bosta kichi or tongko bo aro tongi comments khai tongo je jontor montor thangi orchestra khlailayo orchestra porte tom se kahe tongkhamo superstar musari o omutiro nangnunya kok sawoi tabuk porjonto bini choritro songshodon yako asolo tam saireman pomusungmani chini logi tongnani kintu bini akol baino bo ani sason hani tatal samang bubagrano tatal kok sawoi angse bubagran tubo angse hai khayo angse gertar Tripura phunugo hairok sawoi tini bo o jagat langthang boni bagai ang jotrono koina musungo omo hai borok nang nuyani kokta khanadi borok Tripura sano sungsanaya sukluk naisi sungsanai mane muthang naiya borok Tripura sano butha naisi jengnayo greater Tripura land bonayo greater unity tamungkha greater unity chini borok rep khlaijak tungo khoroksa porjonto da era singi tak porjonto kuno justice mankhaba chini borok butharjak tungo kuno jaga singtak punya justice jamang khaba chini borok no drugs bai tabuk buthana nai tungo ekta kok sayable ekta awareness program khlayable abuda dofana hamjang nai jatiyo dol ke jatiyo dol jaga tungi buino kenata nang boni bagai tini mo panda mane chini je mo live mo khujar jang nai tini chini je mo sitting demonstration je success man bagai jara phainarok no belai kana hambai maro thangprubo jeno sing relo bisingobo kam krengkai thangmalai na tui mane yarano rina tui kaisa ban tui rok joma nari ge jottono kam kai sing naithok khlai discipline bai market o thanglai pana jorani bisingono janjani room habna bagai kaham hamia masa pano nijini bukukita pertung o kuke sanisadi tobo jotono angsama haita kesana besar nan sesa khai memorandum rok sung joto bebag ribai kha tei sing tini CA ni case botokmani Supreme Court bo abo case 3.5 ta tabu kasawi tongo final report tamung no abo sung tabu maya ko haipano jo luku final rok no bo sung obono kobogo je jotono discipline maintain khai sung kesang khai sung Tripura phirok thanani jotono no joto warriors rok no koinai sini train no bo joto sung discipline maintain khaini bubagrani kogno muitu khlai sung Tripura phirok lainai 8 tarikh sini train hambai